Ti na imbag adamag kas insurat ni San Mateo. May kasyam a kapitulo. Paimbagyan ni Jesus ti maysa a paralitiko. Limugan ni Jesus iti bangka, ket bimalasiw iti danaw anapan iti ilina. Inyag ti sumagmamano at tao ken kuana ti maysa a paralitiko a nakaidda iti papag. Nabigbig na iti kaadda ti pammatida ket kinunana iti paralitiko. Pakirdem ta pakinakem mo, anak ko, napakawanan dagiti paspasol mo. Iti kasta, kinunati sumagmamano kadagiti mamaestro ti linteg iti nakemda. Agsasao daytoy a tao ti maibusot iti Dios. Agsipud taammo ni Jesus ti pampanunuten da kinunana. Apay nga agpampanunot kayo iti takes. Anya tinalaklaka asawen. Napakawanen dagiti baspasol mo wenno bumangon ka ket magnaka. Paniknikak ngarod kada kayo at ti anak ti tao adda pan nakabalin na dito'y daga a mamakawan kadagiti basbasol ket kinunana iti paralitiko bumangon ka pagkaten ta iddam ket agawid kan. Timmakder ti paralitiko ket nagawid. Idi may matangan dagiti tattao daytoy nagbuteng da ket indaydayaw da ti Dios. Ta inted na ti kastoy a pannakabalin iti tao. Ayaban ni Jesus ni Matthew. Pimanaw ni Jesus iti dayta a lugar. Idi magmagna nakita na ni Matthew maysa nga agsingsingir iti buwis nga agtugtugaw iti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana, suruten nak. Timmakder ni Mateo ket simurot ken kuana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay ni Mateo. Dimteng ti ado nga agsingsingir ti buwis ken daddo mapay adakes at tao. Nakisangaw da ken kuana ken kadagiti adalan na iti panganan. Nakita dagiti sumagmamano a Pariseo daytoy ket kinunada kadagiti adalan na. Apay a makipangan ti maestroyo kadagiti kakasta at tao. Nangyeg ni Jesus ida ket simmungbat. Saan adagiti nasalunat iti makasapol iti mangagas no di ket dagiti masaksakit. Inkay adalen ti kaipapanan daytoy as paset ti nasantuan na surat. Asi ti kalikagumak saan adaton a mapuoran. Imayak tapno ayabak dagiti managbasol saan adagiti agkunkuna animbag. Ti saludsod maipapan iti panagayunar. Kalpasan napan ni Jesus dagiti pasurot ni Juan Bautista ket sinaludsod da. Apay amasansan nga agayunar kami kastamet dagiti Pariseo ngimpulos ati agayunar dagiti adalam. Sinaludsod met ni Jesus. Agladingit kadi dagiti makibuda no adda ti nobyo ti arpadda. Saan ang mabalin? Ngem, dumtemto ti tiyempo ang maipanaw ti nobyo. Kadakwada, isunton ti panagayunarta. Awan ti tao a mangitakop ti baro a lupot iti daan a pagan-anay. Agsipod, tanukumsen ti baro a lupot. Lumawat ti pigis ti pagan-anay. Awan met ti mangikarga iti baro nga arak iti daan a supot alalat. Tabumtak ti supot maibeleng ti arak ket madael pay ti lalat. Ikarga ket ti baro nga arak ti baro a supot alalat tapno agpadada nga awanto ti pakaan-anwanda.
Ti anak ti agturay ken ti babae anang sagit iti kagay ni Jesus. Madama asarsarita ni Jesus. Dahitoy kadakwada idi masidek ti may sa Pangulo a Hudyo. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus sana kinuna. Kapat patay ti anak ko abalasitang. Umay mo kadi ipatay ti imam ken kuana ket agbiag to. Iti kasta ti makder ni Jesus ket sinurot na ti Pangulo. Kimuyog met ken kuana dagiti adalan na. Adda babayi asa nga 10 ket 2 atawenen a napalalo ti panagbulos ti dara na. Napan iti likodan ni Jesus ket sinagin na ti gayadan ti kagayna. Takinunana iti bagina. No masagit ko lakuma ti kagayna umimbaga kon. Timmalyaw ni Jesus ket nakita na ti babae. Pakirdem ta pakinakem mo, anak ko, kinunana. Pinaimbag na ka iti pamating. Dayday tamet laakan ito, imimbagin ti babae. Ket dimteng ni Jesus iti palay ti Pangulo, idi makita na dagiti agtuktukar iti pamumpon a musika, ken dagiti umarauwawa at tao kinunana. Urumar kayo amin, saan anatay ti ubing, matmaturog laeng. Kinat katawaan da ni Jesus. Apaman anakarwar, dagiti tattao. Simrek ni Jesus iti kwarto ayan ti balasitang. Inigaman na ti ima ti balasitang ket bimangonen. Nagdinamag daytoy iti amin asuli dayta lugar. Paimbagyan ni Jesus ti 2 a bulsek. Pimanaw na Jesus iti dayta a lugar, iti magmagna, sinurot dagiti 2 a bulsek a lalaki ket impukaw da. Anak ni David, kaasyan na kami. Idi nakastreken ni Jesus iti balay, immasideg ken kuana dagiti 2 a bulsek. Patyan yu kadi akabelan kayo nga aggasan sinaludsod na kadakwada. Wen apo insungbat da. Iti kasta sinagi ni Jesus dagiti matada sa nakinuna. Maramid nga rod akas iti panamatiyo. Ket naisubli ti panagkita da. Impaganitget ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti naaramid. Ngem pimanaw da ket inwaras da ti damag may papan ken ni Jesus iti suamin na suli dayta a lugar. Paimbagyan ni Jesus ti lalaki nga umel. Idi pumampanaw da, impan ti sumagmamano at tao ken ni Jesus ti may sa lalaki nga umel agsipud talinuganan ti demonyo. Apaman anapaksyat ti demonyo nga adda ken kuana nang rugin nga agsao ket nasdaaw iti tunggal maysa kinunada. Di tay pay nakakita iti kastoy dito Israel. Ngem kinuna dagiti Pariseyo, ti Pangulo dagiti demonyo ti mangmangted ken kuana iti pannakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Kaasyan ni Jesus dagiti tao. Sinursur ni Jesus dagiti amin nga il-ili ken barbaryo. Nangisuro kadagiti sinagoga da. In kasabana tinimbaga damag. May papan iti pagarian ken pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin akita ti sakit ken sagabaen. Simnek ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao idi makita ni ida a mabutbuteng ken nakakaasi. Kasdala karnero nga awan pastor da. Adu ti anyen ngimbasit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo nga rod. Iti akin kukwa iti maani, tapno mangibaon kadagiti agani.